Hai guys, ketemu lagi di channel Dayan Sabia. Sebelum nonton video ini, jangan lupa like dan share dan tentunya subscribe. Ingat ya guys, subscribe. Dan jangan lupa tekan tombol lonceng merah di atas, biar apa yang kami update di YouTube bisa Anda tonton kembali. Oke. Dan jangan lupa ya guys, tulis di kolom komentar saran untuk mengkritik apa yang kurang di video kami. Love you guys. Makasih sebelumnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau nggak sopir dokter, sopir silinder juga deh itu. Ya. Kalau cuma dua nanggung lah. Tiga. Ada kantong nggak? Ada kantongmu itu.